บาดខ្ញុំបាទម៉ៃកមកក៏សូមគោរពជម្រាបសួរបងប្អូនទស្សនិកជនទាំងអស់គ្នាបាទនៅក្នុងគ្រាឥឡូវនេះសូមបែរមកមើលជីវិតលោកយាយអុកវ៉ាន់ដែលមានអាយុ 75ឆ្នាំហើយរស់នៅឯភូមិឫស្សីទន្លេឃុំព្រះស្ដេចស្រុកព្រះស្ដេចខេត្តព្រៃវែងបាទហើយដែលគាត់មានកូន 7 នាក់ហើយស្លាប់អស់ម្នាក់ហើយចំណែកប្រាំនាក់នោះក៏បានរើទៅកន្លែងផ្សេងដោយសារជីវភាពហើយនឹងបានរស់នៅតែកូនម្នាក់ប៉ុណ្ណោះបាទនៅឯភូមិនេះហើយជីវភាពទាំងអស់មានការលំបាកយ៉ាប់យ៉ាប់ហើយបងប្អូនក៏បានទស្សនានៅខ្សែវីដេអូដើមរួចមកហើយពុតៈប្រវត្តិសម្បត្តិជនព្រមទាំងជាងហុកបាននាំនៅគ្រឿងបរិភោគខ្លះនិងថវិកាខ្លះដែលជំនួយទៅដោយសប្បុរសជន គឺខិតខំប្រឹងប្រែងមែនទែនបាទដោយដួងចិត្តអាណិតអាសូរទៅដល់ពួកគាត់ហើយក៏បានទៅទីនោះនាំគ្នាធ្វើនៅកិច្ចការនោះដដែលដុតជើងបាទជួយទៅដល់គាត់ក្នុងការរស់នៅដែលមានភាពមិនស្មើនៅក្នុងជីវិតបាទគឺថាសេចក្តីទុកគ្រប់សង្កត់យ៉ាងច្រើនអន្លើចំពោះការរស់នៅនិងជីវភាពផ្សេងៗរបស់ពួកគាត់បាទហើយព្រមទាំង មានការបាក់ជើងដោយធ្លាក់ម៉ូតូនោះទៀតដោយគ្រោះថ្នាក់ម៉ូតូបាទហើយមើលទៅគួរឲ្យអាណិតគាត់មែនទែនបាទព្រោះអាស្រ័យហេតុដោយបានលើកយកមកដោយសង្ខេបខ្លីៗនេះហើយទើបអ្នកទាំង4នោះបាទមានទឹកចិត្តសប្បុរសមែនទែនហើយខ្ញុំបាទម៉ៃកុំមកក៏សូមសម្ដែងនូវការដឹងគុណនិងគាំទ្រចំពោះនៅអំពើល្អរបស់អ្នក ទាំងបួននោះដោយមានសេចក្តីមេត្តាករុណាអាណិតអាសូរទៅដល់សញ្ជាតិជាមនុស្សដូចគ្នាបាទដែលមានចិត្តមានអារម្មណ៍ទទួលយកនៅអ្វីដែលជាជុំវិញខ្លួនរបស់ពួកយើងទាំងអស់គ្នាបាទយើងជាមនុស្សបាទតែងតែទទួលនៅសេចក្តីសុខហើយនឹងទុក្ខហើយមិនសុខហើយនឹងទុក្ខវេទនាទាំងអស់នោះតែងតែមានការផ្លាស់ប្ដូរ ជានិច្ចបាទហៅថាទុក្ខវេទនាសុខវេទនាឧបេក្ខាទវេទនាបាទហើយគឺថាសេចក្តីទុក្ខទាំងឡាយគឺមានន័យថាក្នុងការពិបាកក្នុងការទ្រាំដូចជាយើងរលាកភ្លើងតែបន្តិចបាទក្នុងការដែលយើងទទួលអារម្មណ៍ថាសេចក្តីទុក្ខវេទនានោះគឺមានការលំបាកនៅក្នុងការទទួលយក នឹងការទ្រាំណាបាទសេចក្តីទុកនេះគឺទ្រាំបានដោយលំបាកហើយចុះទ្រាំពួកគាត់បាទដែលមានវ័យចាស់ជារាទៅហើយចាស់ចាស់ជាច្រើនបាទហើយនឹងក្មេងកំព្រីកំព្រាអ្នកដែលកំពុងតែមានជំងឺផ្សេងៗចឹងក៏អត់នៅសេចក្តីសង្ឃឹមអ្វីនៅក្នុងអនាគតនោះទេបាទហើយខ្ញុំបាទក៏មានសេចក្តីបិតិសោមនស្សយ៉ាងក្រៃលែងដោយស្មោះអស់ពីដួងចិត្តចំពោះ អំពើដ៏សុចរិតអំពើដ៏យុត្តិធម៌គឺជាអំពើល្អចែករំលែកនៅសេចក្តីសុខទៅដល់ពួកគាត់ចំពោះនៅសកម្មភាពអ្នកទាំង4នាក់បាទគឺខ្ញុំបាទម៉ៃកូម៉ុកគឺគ្រប់គ្រងមួយរយភាគរយចំពោះនៅសេចក្តីល្អធម្មតាក្រដាសសទាំងឡាយបាទយើងតែងទទួលស្គាល់នៅក្រដាសនោះជាសបើមានចំណុចខ្មៅណាមួយបាទ យើងនឹងឃើញនៅចំណុចខ្មៅទាំងអស់នោះប៉ុន្តែយើងជាមនុស្សធម្មតាក៏ពុំអាចប្រព្រឹត្តឲ្យបានសុទ្ធទាំងអស់ឲ្យបានត្រូវទាំងអស់ឲ្យបានល្អឥតខ្ចោះដែលបាទតែងតែមានកំហុសឆ្គងជាធម្មតាហើយបងប្អូនបាទឃើញកំហុសឆ្គងរបស់ខ្ញុំបាទឬក៏អ្នកទាំង4ក៏សូមជួយបាទកែសម្រួលជួយតម្រូវបាទជួយផ្ដល់នូវអាវ៉ាតជួយបង្ហាញនូវផ្លូវត្រូវ ជួយបង្ហាញនៅមជ្ឈបាយដ៏យុត្តិធម៌ជាសេចក្តីល្អបាទហើយតែងតែមានការផ្លត់ផ្លាំងជាធម្មតាចឹងក៏សូមចិត្តទៅដល់បងប្អូនដែលជាសប្បុរសជនព្រមទាំងទស្សនិកជនទាំងអស់ដែលជាតុលាការដែលជាអ្នកវិនិច្ឆ័យដែលឃើញនៅអ្វីដែលពួកយើងបានធ្វើគឺបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដូចជាកញ្ចក់ហើយយើងដូចជាអ្នក ឆ្លោះកញ្ចក់ចឹងបាទបាទបងប្អូនជាកញ្ចក់មិនជួយប្រាប់មិនជួយដាស់តឿនការរំលឹកទេនោះសេចក្តីខុសទាំងអស់នោះកាន់តែខុសទៅខុសទៅហើយបាទមានតែរំពឹងទៅលើបងប្អូនដែលជាអ្នកទស្សនាទាំងអស់នោះទេទើបជួយកែសម្រួលនៅអ្វីដែលជាសេចក្តីមិនត្រឹមត្រូវដែលអ្វីដែលនាំឲ្យមានកំហុសឆ្គង
nơi ở vấy để nom ao tư chất nâng mình pin chất trong bu ông pơ này bu nẹt tàng bún prom tàng nhom bạt thong bạt hay sai bi tàu tàng ao ní nhom bạt chui bu quạt đàm bay sập sai nông ca à, thưa nơi sực đây là o tàng ao ní nâng sực đây tục được bỏ bu quạt đại miền phiệp cây cro tụ được cốt tàu dạ lủng bạ chất lầm bạc cai bạc miên nơi mà chú bài na đã bay rơ rôi chạm phí nơi sẽ đầy tục đầy chuan hai chuan tiết đại miên tùm ngôn hai rệt phong tùl phong li phong bạc cư tùm ngôn nít tùm ngôn nát cư nhầm bạc thuộc chlong cát ruột mực hai bạc hay nông ca đồng phân nó ọc thuộc ọc tăng cái chê ta hai ọc tiến có ọc tăng bạch để bạc ta bọn xoan tốt đo tiê bạc đa tăng lai xôm ở chuối bảy bạch thai rẽ xa xôm ở chuối nôm nơ dịch đầy sọc chô tạo đó không chỉ vật rưỡi rong cửa xa bạc phân tay phù miên ở vấy nằm bầy cát lang chìm phù chỉ vật bọc nhóm tay bạc cứ thả miên dịch đầy tục cứ thả tục hai tục tiết dọc mọc tục phong ly phong tuôn phong rệt phong bạc sọc cực tăng ốc cứ phù miên nơ phải ăn phục rung dung mà rệt dung mà bà tê và đa rẽ xa prey na để ai mà chui rùm lệ nơi sẽ đầy tốc tăng ốc nị bàn thế bàn vân tay đòi xa sẽ cam mà phiếp nơi sẽ đầy là o hay quát có chia mà nụ mình men tê và đa thế bàn quát ai miền tức chất và cọp tạo đòi mê ta cả ra na hay nâng mụ tị ta ở bê kha prong đài bạc ní cứ chia prum về hia thua bốn tiếng ọ ní hai đại cọp tận đáp tờ lựa đuông chất tạo bác sọp rõ chun đại khơi nơi sẽ kể đây là ọ ní ní hai cứ chia ẩm bơ là ọ đại cọp tận đáp tờ lựa nẹ tu được cốt chun không phong tại miền ca rơ bấm ra ẩm bì phiếp cây cro bì sẽ kể đây tục đại phụ quạt chua bà thầy nẹ tạng bố nè cú ai khnông ca đại khi nhóm rọp à nâng cổ rụp quạt nà chẳng hai tớp nhóm bạn bạn dọc xài video tặng ốc nè đảm bày dọc mộc mộc bò rè nì đảm bày dọc mò rai rạp rạp sạch ở đây tạ đọc bóng phô ôn đại ruo nâng ai nì xạ mốt rư cò krau xạ mốt cò bàn đại bàn này chia phía xe ruo nâng đàn đầy cô cây khnông miệt tộ bà tê nâng nơi cao bà tế xanh xanh tặng ọ bạn ám bây ở bàn chế rịp chiếc đồng nắng thả phụ quạt tặng buồn ní ai miên quân là phiếp cấp bố nâng ai chiếc chờ mọ chiếc phânêch bỏ dương đại dương nơi tí ní bùng ai thua vậy bàn bố ấy dương nơi chung ai bì miệt tộc bà tế hay phụ quạt rùa nơi bìa bàn đôi chiếc tật nâng trầy dân bàn hay tật đầy bỏ dương cứ chiếc tật hay phụ quạt cứ chiếc trầy ai hai tờ mau bạn dạng chạp rồi ha hay dương miên mà hộp à ha vậy đại dương ai chạy đồng lệch bán cứ phụ quát ai chưa chạy bán phụ quát ai bưng bẹ bán bát phụ quát miên phiếp mọt trăng phụ ấy sẽ cầm mà phiếp rồi ngay mình chỉ rương à cầm băng đã bay lẹ nơi sẽ đây à cọ thôi mà đá kinh chướng mình ai lẹ cần tùy bán thế bà tay tại chênh nó cần tùy một hay thôi mà đá cái cần tôi khuyên tại anh ta chênh một khuyên dương khơi nhàng chấp bác hay nơi khăn ông sẽ cầm một phim này cái video thay cho bắt tay bộ mẹn miền nơi chỉ vật ru nơi mẹn bạn miền này tha bộ mẹn miền chỉ vật mẹn vẫn tay dương ai xung quan bàn ta tự chất nẹ tặng ổn nụ ta miền phim smart trăng rứ mẫn smart trăng bạn cứ cái video này chỉ phó tăng chỉ tắc tăng bệnh chạy nơi ổng bơ tàng lái khả nông cài về trà chất đọc bọc mô nục đại thơ bạn hay nơi khả nông xài video dạng tràn đại dương bàn khơi nhưng bạn nẹ đây là bay đại thlop chia nẹ cro bì môn mộng nốt bà tài anh tài truyền tài anh tài xâm đáy nực xài phiệp dân rư có chùm riêng xem xên thơ ở dương sợ tực này bạn vẫn tài dương chưa chạy thà phụ quát ách lẹ bóng nở trọp xâm bát nâng sự đầy sốc chạy rùm lệch tự đo nẹ cây cỏ nó tế hay nít chia xùm nua mối xùm rạp bông phô ôn tự ọc nít đang bày xa lái nâng bị cha ra ná phong đai bà ấy nhóm mình xa lái cổ mình vì này cháy bù ấy nhóm cổ khu miên chùm này đăng vầy cổ bông phô đá bà xùm nua nít lược tục lang xùm rạp bông phô ôn tự ọc nít nóng ca vì này cháy nâng bị cha ra ná bần tá chùm bù khu nhóm bánh nẹ tặng bù nít nhóm từ tù dọc bán nơi ở vầy đại chia sạc ca mập hiếp đó một miếng nhất đó sạc cam nít bạc hay chẳng hai tớp nhóm bạc mai có mộc quam trô nâng chuối ốc bật thom khlắc khlắc đại thạc vị ca nhóm bạc miếng bạc bì mọt bần rọt bì cò chẳng tớ đảm bấy
chui tới đó phụ quát đôi chi cầm lăng tham ở bồn môi nó không ca pra pra đôi chi làn một tố dân trời ca sang hay phụ quát có trời ca bài tật nôm chấm nấy tì sân ạ sáy dầm liệt bằng bẹ prom tiếng pra môi chấm nuôn xâm rạp chị ba rụt phong đai bà thay nhậm ba cô miên bằng tạch bằng tui sử dụng đang chạy rầm lấy tới đó phụ quát không ca chui quam trâu nơi sẽ cảm ạ phiếp xoay xoay này bà bong phô ôn khơi nợ xài video này hai bà có xôm bong phô ôn thằng ọc nia xôm mê ta chui chạy rầm lấy làm bây sẽ đầy sốc rồi bác mà dương thằng ọc nia bà đáy có đáy không đáy có đáy bà tụ bây giang ná có dương mình trâu bằng co chùm lua rư bằng ca nơi cầm hân xoay xoay nôm nơi chùm lua vì chậm ngay đại bản cái dương trời chuối miền tức chật anh đã sâu từ đó phụ quát đại công phong miền ca lùm ba bản ba chân ông phụ mi phụ mai ông phụ ông học đi ba tôi thà mà tay cho bò cái nhom phụ bốt cái đây bò phụ ông bạt chun cái đây ba phụ ông tạ cái đây phụ ông chia khóc cái đây ba còn là ní còn là chia cái tay cho bò cái gì chuối ba con ông cao cha ná tê ba mình đòi chơi hay bằng đòi xa lược làng nắng đòi xa dương cắt chặt đàn nát đôi thà phục mà đai cốt mình trong ban ấy bị khô nên vận tải đôi thà trong khơi vào tầm miên khơi một câu nữa có ban lưu sầm lên ban chuột một ban ấy phong đan nó còn là các bạn của cốn đông sách đã tranh vì tây vì tây cọt dừng vậy chẳng á anh đang vậy bị tròn vận tải này đôi thà dừng cất xoay vô bán cứ chưa câu này cao tranh vì phục quạt to rồi cho nên cái đây sầm lan cái đây đàn nát tầm hôm chất nắng nắng thông thế nhà đập bay bay con đập bát cả là chăn mà chăn con là vô là đang thầy du đi vận tải mặt đai đã tần tân này tần tân plau và đã bát đôi thằng bát con ở khơi mà lên bát chào ở khơi mà lên nó có bông nó khả năng ở róm nhung cân chăng ba tôi chỉ rằng là cái đấy có nhung ba đập có số mà chia sợi và chụp phu họ ông phu mi phục mai bằng ông thằng học điên mà đong tiền đòi cả tập địa sang đi rồi còn là trong cái lòng lực lạc lạc ba ấy coi dương mình miền bầm non ấy tháng tôi tô cù sa này đi tôi cù sa nó thế rồi đi dương dễ gì đương bật chưa đương bật luôn mà chưa luôn tao thà con trai lục dây ấy có chặt má này bồ quạt đôi thà lục dây có quạt bị chẹt đa hay ông sấy để chơi con có quạt nơi dùng mới có bị chẹt đa thà nên sợ nhẹ ba quạt kha lạc thà mãi chặt chư lục này lục nó mới chơi ngư nhá ba chẳng hai có lục dây có quạt ông bố mình có bán chế riêng hay là quạt viên với có chỗ riêng là ta hỏi đây hay là mỗi quạt viên bị con bị ca chẳng biết từ đạp bà dạ dạp lăng mình tên bà hay được cha không đá thế quạt tất cả quạt chứ quạt viên ca tôi chật đây là hay bà là ta nghĩa được con khẳng này ở khơi nghĩa được con khẳng nó còn khơi quạt tay là miền ca cao đây là hát bà đi quạt quạt riêng được cha bà hay thế này đi đá cứ bọn tạ bà nôm chụp nuôi ông bà thom rồi bà nè mà đá on bà nâng là lùa phúc thành ba hay miền đấy là ông tiêm rồi ba chắc ông phụ mình lồng dây lồng ta bà phụ nhom ngày nay cứ tụ cà phê vì nhà on là phục phèn đã có luôn nơi hà ra làm rẫy nơi phum off top nơi tì còng Stockton và rock California ai đã có ban nơi mơ sai nơi video cà vẹt muốn nước cứ nhom ban đỏ tháp ca có chung luôn là paypal là chun từ đó lồng dây von đã có miền cái hào tháp lẹp bị lơ bật tố đó không phụ mình mà còn đặt đại đại như thế thì thấy có còn bừa khơi nhờ sai là video nó còn là nứt hay còn thật hay em tiếc chùm nút một rồi là tiếc còn ở phụ nhóm tình chỉ cường bò được phốp mấy bà tình cường bò phốp mấy miền có hà sập lỗ miền thật thấy mà du thật yêu mà du score bị bỏ lỡ bị chê nhé ông phụ mình bà hay là như thế mà cường bò được phốp mà chọn đấy cứ nhóm tình ở đọc tầm 70.000 mà đọc tầm 70.000 bà 45 đô la ba 45 đô la hay thà bạc ca nó sol cứ nó sol 22000 55 đô la tiệt ba 22000 chẳng smart nó 22000 ba chẳng cứ ñom cơ sôm đọ thà bạc ca nó chuồn tới đó lục ba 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 tính tham sực ba ba quật chư chư vòi phong hay ba ai chliet ba lục giấy ai tới tí pết tới tí pết lục giấy nà ba ni thà thà bạc ca ni ai tới ban nó lục giấy nà ba xuôi nuông sân lục dây xuôi nuông một phía xa chỉ mới được cứu sân ba quạt thở phơi mệt mệt chân này ba lục dây ba thà vi cá ông phụ mình lục dây lục ta ba thà vi cá sau mà play pi mến ba play mến
22,000 บาทบ่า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 
សាធុសាធុសាធុសបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទបុតៈបាទក៏សូមថ្លែងអំណរអគុណអ្នកម្ដាយហើយបុណ្យកុសលខ្ញុំផលមួយនេះគឺសូមផ្ញើជូនទៅដល់អ្នកម្ដាយឲ្យដល់គាត់ផងហើយក្រុមគ្រួសាររបស់គាត់ទាំងអស់និងលោកឪពុកភេងបាទទាំងអស់គ្នាបាទឲ្យគាត់បានអញ្ចឹងខ្ញុំបាទបុតៈក៏សូមថ្លែងអំណរអគុណទៅដល់អ្នកម្ដាយអននិងលោកឪពុកភេងបាទដែលគាត់បានមានសទ្ធាសេចក្ដីជូនថាបកាហើយនិងគ្រឿងបរិភោគ ហូបចុកនេះទៅដល់លោកយាយវ៉នបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទបុតៈក៏សូមថ្លែងអំណរអគុណនិងសូមបួងសួងទេវតាឆ្នាំចាស់ផ្លាស់ចូលឆ្នាំថ្មីនេះចូលបីបាច់ខែសាគ្រប់គ្រងក្រដល់ក្រុមគ្រួសាររបស់គាត់ទាំងអស់គ្នាឲ្យគាត់សុខភាពល្អរកស៊ីទទួលទានមានបានជាជាតិជុំដោយទឹកអបគង់ជ័យទៅទីចិត្តទីឆ្ងាយជួបតលៀបជួបតជ័យជួបតសេរីសុស្ដីសុភមង្គលគ្រប់គ្រងគ្រួសាររបស់វាជាឆ្ងាយពីជំងឺកាយសាហាផងដែរបាទ បាទខ្ញុំបាទពុពុតបាទសូមគោរពអរគុណនឹងទឹកចិត្តដល់ថ្លាថ្លៃរបស់អ្នកម៉ែអនបាទនឹងលោកពុកពុកភេងលោកពុកភេងបាទដែលគាត់បានឧបត្ថម្ភថវិកាចំនួន 100 ដុល្លារជួយទៅដល់លោកយាយបាទដែលមានគ្រឿងឧបភោគបរិភោគក្នុងថវិកាខ្លះដើម្បីឲ្យគាត់បានទៅពីពេទ្យដោះស្រាយឆ្នាំរកទៅជាដើមបាទហើយឃើញថាគួរនៅទទួលគាត់ណាស់ហើយខ្ញុំបាទពុពុតជាថ្លាក្នុងការដឹកនាំយកមកនេះបាទ ហើយខ្ញុំក៏សូមបួងសួងបាទទៅដល់ទេវតាឆ្នាំចាស់ផ្លាស់ចូលឆ្នាំថ្មីសូមប្រទានពរប្រទានជ័យសិរីសួស្តីសុខភាពអង្គុលអាយុយឺនយូរសុខភាពល្អទៅកាន់អ្នកម្ដាយលោកឪពុកផងតែជាម្ចាស់ថាវិការក៏ដូចជាអ៊ំពូមីងពុកម៉ែបងប្អូនជាទីគោរពទាំងអស់គ្នាផងសូមទទួលយកនូវមគ្គផលស្បាល់ស្បាល់គ្នាជាពិសេសនឹងជួបប្រទះតែពុទ្ធពរទាំងឡាយ៤ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈកបីគ្លៀងគ្លៀងឡើយបាទ បាទខ្ញុំបាទសម្បត្តិជូនក៏សូមគោរពជូនពរជូនបុណ្យបាទចំពោះសប្បុរសជនទាំងអស់បាទជាពិសេសគឺអ្នកម៉ែអនហើយនិងលោកឪពុកភេងក៏ដូចជាក្រុមគ្រួសារបត្រីបត្រាសាច់ញាតិទាំងអស់ម្ចាស់ថាវិការម្ចាស់សទ្ធានិងសប្បុរសជនផ្សេងៗបាទជាពិសេសគឺអ្នកម្ដាយនិងលោកឪពុកដែលបានផ្ញើថាវិការដើម្បីទិញជាគ្រឿងសម្ភារៈបាទហើយនិងបុគ្គលថាវិការ100ដុល្លារជូនដល់លោកយាយបាទលោកយាយអុកវ៉នដែលគាត់មានវ័យជារាពិការហើយមានជំងឺឈឺជ
nâng bong chiêng hóc ban thôi đầm nam mà đọc theo lục dây sai chật mây mà đón tiết hai ban bạc cô thạc vị ca chun từ lục dây cực chùm đuôn hai sông cực chun po chun bon ba nẹ mà đai nâng lô cổ phục krom krô xa sạch nhiệt nâng sông ra chun đường o sông mà chụp tiết tại nâng phô tập bộ buôn bạc ca ai dụ và nạ sọc khá nâng bà lẹ cầm bay khuyên khuyên lai bà chị chọn cơ đoàn bà tầng ọc nhìn của sông chia say tạo đó phục mai bóng ôn ông phụ minh lục dây lục ta tầng ngọt đại cầm phụ mà tam nan tu sân nan nông chân này dương bà tầng ọc nhìn và sân dân miên biện phách cài bà ca nát đại mà xóm rôm sông ông phụ minh lục dây lục ta tầng ọc nhìn bà chia say nâng khăn tay nở phải tổ phong đại bà bà chị chọn cơ đoàn bà bụt tác bà chị chọn bà bụt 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 ជំរាបញ៉ៃមានលះសារលោកយាយណាបាទបាទជានេះទុកណាលោកយាយចាំបានពីណាជួយលើកចំចៅវត្តចំណាយជួយលើកដល់ថ្ងៃដល់ថ្ងៃលោកយាយយាយលោកយាយសូមអត់ក្នុងអត្តន័យផ្សេងផ្សេងដែលពុទ្ធពុវត្តសម្បត្តិជន់ព្រមទាំងជាងហុកបានរាយរ៉ាប់ប្រាប់សេចក្តីព័រនីចុះទៅទីនោះផ្ទាល់ក្នុងខ្សែជីវិតពិតរបស់ lục dây ốc vón có bàn triệp bọc hai bàn hệ nhóm bàn cô bồ mê nà vây thái anh xâm đài nơi sức ở đây nâng cả đằng quân bàn to từ tiết tế cư miên tài mà riêng đại đọc lực chùm phù bọn phô ôn tương ốc nê đài miên tức chất ảnh nát tạ đọc bụi quát hình nông ca quam trô chùm phù ở vây đài bụi dương còn phung tài thơ bỏ sân chỉ bọn phô ôn sở lãnh ảnh nát tạ đọc mai đôi khí bát còn xôn chui chạy đầm lệch nâng quam trô nơi sạc ca mập hiếp xênh xênh đàm bay ở bàn chùm nuôn chứa đàm bay khai lộ bàn thạ vị ca khlạc khlạc
bàn dọc tới đám bay tầm co tục nâng chuối nâng nông chi bởi phiếp nẹ tàng buôn phong chuối nâng nông ca rù nâu rồi bỏ nẹ tàng buôn phong chuối tớ đọc nông ca chiếc ba chùm ngữ prom tàng thạ vi ca đè nâu xo môi chùm nuôn nhàng thông nó ai thua đầm nào tớ cục khai tàng ớ đám bay chuối tớ đó nẹ cầm phong tại trời ca dương chuối đằng hai hai cứ sợi dung hai bộ dương ở chuối tụ bay chỉ bộ quát không đốt thuốc đốt tiền phần ná cô phụ miên là ná chuối tay miên tay chết mà nốt đầy vô lơ sẽ đầy tốc chết mà nốt đầy đá đầy ai phụ đầm ná tự đó tì nốt hay dương thằng ọc nế cứ chìa mà nốt miên tức chất miên là rõm tự tùa dọc nơ à vây chung vinh khuôn sẽ đầy sốc đầy sẽ đầy tốc đầy bát đăng nơ à rõm ní chú bác hai prom tiền phụ dương chỉ chôn chết khám mai đăng nhàng chú bác ám phí sốc tục đọc bác mai dương bát hay dương ai đăng dương ai lưu dương ai khơi như hay nông ca chạy đầm lệch bằng tạch bằng tui tam từ lực tập hiệp bóng phá ôn thằng ọc nế đại ai thơ tập bàn bạc nhưng bạc mai của mọc cơ miên mà tệ yếu bó miên phá màn phần nế rồi cũng hóa chung có xôm khăn tay áp hay tô tự đó nhưng bạc phong có xôm đó là ở vát nâng ca comment này nóm xem xế nhưng bạc tự tù dốt đọc bấy sẽ kể đây là ô tay mà giang hay xôm ai bóng phá ôn thằng ọc nế bàn nơ sốc cập hiệp là ô rốt xì cạ cọp miên bàn chục chây cụp cầm ruộng đồng óc prom tang ở chuột tai sẽ rơi xuống đây số phép mang cô cướp bạc ca ruột đòi sẽ rơi sọc bò để bò đòi cầm lăng tróp nâng sọc phìp bạt nhập bạt cơ sôm cô rụp lìa bạt.